je ne veux plus de ballon rouge. Rouge du sang des immigrés. Quand dans la vie plus rien ne bouge, il faut partir ou bien crever. Non, ce n'est pas pour des vacances que certains traversent la mer. Défiant toutes les prudences, beaucoup ne verront pas la terre. Ils sont partis à moitié nus, puis refoulés, amers, déçus. D'autres pour nourrir leur famille vont travailler sur des chantiers où tout un système les pille, les suce à les dessécher, alternant privation, brimade, pour construire de luxuriants, de grandes dispendieux stades, une offense à tout le vivant, martyrisé et détenus, ils sont spoliés, violés, vendus. Le foot ne vaut pas ce carnage. Certains parlent de boycotter ce cirque vain comme un mirage. Au prix d'un désert relooké, tout en jetant un vaste voile sur le sport et la corruption, sur le dopage et l'argent sale, les stratégies d'aliénation. Ils espéraient être reçus. Ils sont condamnés à la rue. Des millions de gens, je pense, à Doha ou à la télé, oublieront les morts, les souffrances, préférant chanter et danser au rythme des buts, des victoires de ceux que le ballon fait roi. Dans la liesse jubilatoire d'égoïsme de bon aloi. Mais si un jour nous sommes nus et chassés, nous l'aurons voulu.